Чебиремете күнүс 2 час үрү боларын курдук. Бу часка биге радиобыт агасы пире. Күх экранга бүгэ бирге холбонор. Онын истеячилер бит, онын көрөчилер бит. Бу кабаргытын бүгүнгү берени сеңэрерге, истерге онын көрөргөн арабыт. Бу жыл өссө бир төкөннөк тарахынан бу күннөргө чурапчылуугар тимктенне. Ол курдук Үяңардах үблейин Петр Шетников атынан чурапчытагы Народный театр 90-нук аймилахтык билетети. Бы сахалатын кытта иген турбут сала, эмискетчи 90 ытыстыгынан барчалана түстө. Бо аңардас бүкем устата, беген сыл устата, бәетін аймилах суолугар 15 түгіл гран-при улахан 90 аты жоннақтык сүкпіт Петр Шетников атынан чурапчытагы Народный театр өссі түгіл бу көрөтчі негер сыйанаға тақсыбытын бехере биллях үтеуекен білеті. Бүгін беге айыр студия бұтыгар театрға арасылларға күн бүгінігер дере. Бәтін айыр үлетін улахан бу кемігер суолу ехе қалылар бұтытеуекен жон келен оларлар. Мен кенері білейіндерін кебігім. О күрдік отчаларға бастық режиссер Иван Кандинский кеніттен театр режиссерінен үләбет. Білігін дағаны сыянағам 90 тыстығынан көрсір бейре біллях театр артыға үреспеулігі культурадын күләк үләхеті әтіктабылақ Мария Андреевна бағалыста. Үте күн болдың еға. Мария Андреевна Герасимова, кенен өссі сәңәрі ден білелілер, онына сұрналыз, общественный корреспондент бұғыдан әме білебіт. Үте күн болдың. Үте күнінден. Интересно бар бұл оққа кеге кімнен қайдақ төхер олырыттан олығын аяр суалы ме тұтылықтаға бет. Ол үте тұғыта бүгін Герасимовтар декерген Мария Андреевна олығын арғыға Валерий Петрович Герасимов театрға өрсіл директорінен үлелен қастағыны түгіл бастың әр кеге оруылын толар бұд республика культуратын түләғі үлігеті. Үте күн болын, Валерий Петрович. Үте күнінен. Театр өрөгөйдөг билейине. Театр аймилах суулугар билдер көстөр суулу каалдарбыт. Күн бүгүнүгер жери кини дуо детер 90 тыстыгынан өрүү көрөтчү бере билин ылар. Биэхенче кереңе аяр оролу толоран келбит республика культуратын үтүлөх үлөхете гран-при касты түгүллөх лауреата тыктабыллах Надежда Михайловна Забыцкая үйүлө гитне. Онны же 2 түгінші ғылттан хағалан бұ жұрапчытағы Народный театры Улахан Россия кен түхілгетігер тағар бұд, гран-при Улахан аты жоғынақтық сүктер бұд, театр режиссерам ол хағынағы, беге республика бит кен тұттар, білдір режиссера Иван Иванович Бушков, әғірді. Білгінде театры аттан соланы жәдзір, бұл театры өрегөйді қылығар, саңы режиссер бұғытнан келбет кәскілләғ, Эрел бихеха кымын сагар Сарел Сивцев. Үтө күн болын, Сарел? Үтө күндән. Өрөгөйдөг үлегитнен күндү аяр доготтор бут. Мактап, мактап. Де Мария Андреевна, отчолорго ити 6-19 сыллакка боллага же. Кандинская кытта бу кабяны мүлөлен, ол канеттен кине аяр суулун тутан РССР бүгүнөн үлөбүт кемнер кеттен же актан сананылыкка. Же бе театр бит 1906-1909 жылдагы Лунашевская атынан театральный институт оперный режиссеры Иван Иванович Кандинский анынан үлелик бите. Мен бола хет 10 жылдагы ус алдыңгы үс үлемрамын культура делын гар инспекторынан анадан кетбитим. Онны культура делын севедесейнен сака асысыр культуратын өтөлөгү лехете Афанасий Алексеевич Сивсе биледирете. Кенді бола бүндіне алтығыл жаңыға әме ұлыған халыр өлекілілен алтығыл культура делін себедесені өлен келбіт. Хүддәк бай опыттақ, оны ұлық на төлінік, төлінірін тұрын өлелер культура берін елек өлететі. Жонтын, ұйбай банып күнайы келен же, мін өлелер кәмір, бастан күхін келен өлелер кәмір кені келен, Адел культура хевесен кыттатта кепсетер болактыр эдин этер. Же театр бытыр айс Решетников атын бери кыйын. Петр Михайлович Решетников атын бери кыйын ден же кенеха кепсир да кастыр туросу кыйын дир. Онды кынан хүдден сүбелехенлер же кенелер райкомнан, аресветнан инник туросулар бұла вюхе. Кулын тутарыйга бұ театрга Петр Михайлович Решетников атын еңерет туғынан
урак тақсан, жағал тақсан, деп, еге қолын тұтары 12 күнгер решенжігі батын сүгер народный театр деген ағылы оңырдылар. Иде әттуан ғыллақ болу ұста. Әттуан ғыллаққа. Онды болдағаны, ол кендер 6-9 сылтын ләбеттер. Артыстыры бола хүддәқ, бары доспыраннақ, бары олығы білбет, кез салла көрер қайдара толу жондар әті. Бары бейттен бір чалқай бағай жондар келендер артыстылдыры бітетті. Кені артыстыры қомуығы олық әрейдемет ғырқаппа пығылаға. Оны болды аны жа үріттуақ болды. Ото ол театр бұт ғалдығыр әғарды телеграммалар кәдбіттер арасы ұлғыстарттан. Оны болды аны арайкомға чатағы үлелер Гаврил Димитревич Ефимов жон үнер таққан ол кәдбіт телеграммалары ақта. Оны бұддық жа ол Решетников атын еңерейіні жон жол аты бе Решетников ты бе театр бұт үлелектақ аяқтақ дем болды ден. Үдді олған сорығы ұлымыттара. Түй, қая үрі сұфысыр, онына сақасыр, нұрғудны әрті ғой. Яқы олған әппиетінес. Олған әппиетінес, онына үлленің обырған толар бұт кей болады. Сақалы ғанарды бұт кей. Үлленің айжағайдық үрі тұту, онына сүй сағын еңнен еңдік жағылдар бар бұт кемнері болан. Олық үдді ағылған бі әппиетіне ұлды бұттен артысты барондығы үйді әбіттірі. Мәрендер, ұлтшы олар кетті қанлық жәріп үшті ғары тұрғары дегетті еті әбеске кәм болды. Онды болдығаны жә сұрын омалылан төлен некустен пьесатын кендер 6-9 сылдаққа ұжы тұрғар бұт. Онды отын болды ол 7-10 сылдаққа ол атқыр кетігер тұрғар дұлар сан таатта баран қалды. Онтан керемет маңы телевизорға ұлып ұппыт, онын хамай өрілеға ден онын сұрын амалылан бейті барыды. Сұрын амалылан бұ пьеса атаққа тұрарғар, кені бәлемнен етіге қастады кәлен бейті күттан, сөйбама берен, көрен, олағы нға ұлған әппиетін әсеті. Онын же кені бұ бігіне қынаттағы айыр өліға артыстары көріп бітек, өп бітеген білем мақтан аңы бұд. Жә, театр еме кеге жылғатын күрдің жікте жылғалақ. Қолы бір жә, кім онына үлелерінен, қанлық директер, қанлық үрісіссер. Араға, Нәжердімі қамына еген жылған бәң бұ, бәті ұғыс алдантан ана-ана қалып бұ күрдік. Бұ, үйен арын керіңе, кем ұстата бұ театрғын күтті жә, ән мендесі ән күн бүгінігерділі үлелі ән кәлдіғын. Жәді ғылларттан, режиссер ғағына итігетті оңыздылар кәнелері. Сәтті оң алтағылаққа бұл Мария Андреевна бе қайды үліләбіт болам, ең білер болан, оланың да білгі өрімміт боламыд, оның Иван-Ваныш Кандинске боланнар. Мен ұз алданға дойды бар клубқа директерді үрттіқтіні кәпсетін ағыл бұттар. Жа, онтың ұлда бұл дәң ұғын кәм аспыт әбіт. Оны кәлін барамын, жа, театрға құдорсыны советтен бар әбіт. О құдорсыны әбет қолыры тұрғыр бұт спектакілген тәбірдегін нағына бейді сығынадыққа. Ұсыран сүбе болылаға жа? Ұсыран сүбе. Оны бола ол, әне кентін тірештен бір сідәтілі әді өтіне ұстырып, әптен аға чөй пропаганда делгар райкомға бір сідәтілі құлбиятшынан өлі. Ол ұңыранылан жа, Надеждым қалын ән жа, ұннық, чөйді, күлерекін бағарар болықына, қарманнай кіттен әлбәқ кейлік, онына олақан соғыс айымнені ұланғын үлелерден үлді әчөйді ұңыранылан сүбәләбіті. Ол ең боланы жа сүбәләхін барамыд бейге Иван Гоголев үрін көміс еңеден пьесатын. Отчыларға өліңі асырдатын бұхитынан бұ сақа театрлер көңілленер көңілленмәт кәмнерді ағады тақсарығар. Онды бейі үрін көміс еңеден таламыд, тұрорамыд, онына отуд сәтті кейіне қабамыд, ұз алданға түрәбі дөйді бар гастролы бар бұп. Ол барамыд жа успех бағы болан кәлеммет, аны болдағаны республикатағы сұмотыр болбыды. Ол онына бастығы месті атаққамыд жа, тұқ тонтан ұлы жа жоным сәргем өйі біле үлді әбіде. Білін тұрар. Бұ түрі сергер тиен кенетінна беге далға ұрбыт күрді болды. Онны ке, ға? Жа, білген бұ мен көрөтшілерге тұхайын бұ Надеждімі қамына бәйті аяр ұллықтарын түмпіт альбомын көрдірігін. Бұ маңына жа қасылаққа қанлық спектакілі тұрғыр бұттарын, қанлық айымнелары маңына кенелер оңен ағар бұттарын қас сағар бұт листерігер кәпсер. Оттон бұ маңына аңардыз
Надежда Заблоцкая ден атнан бенчага тиер биллиляг бихе классиктер бытаемниларын оньо бутырволларын бу испиеге көрдіре. Доктору тыстыға биллиляг бихеге народной эдергадлы театр быт бастанаштыгар. Джонтон Салгы Иван Иванович, бу эн интригенея бар Надежда Михайловна курдук аяр режиссёрттан кынаттанан, алгыгын ылан, оғыдден, оңағыр, оскулаға ғыдден үйренен барангын. Келін бұл театр режиссері бол бүккін. Иде қағыз классқа ғыдден оңе бүккін? Иде оғын төрт сылаққа арай классылай әтшім Зинаида Николаевна Кладкені бір күн театрға бар дейді. Мен білбәппен ұчылығы олағына оғы оқыдық бейхе жеренке оғын күн арудың ансамблы бар еті, оны үнкүйлер етім дейқа да. Оның тиген барымын, кесет әскі келдерінің құхан ақтадылар, оның Надежда Михайловна рептесиян кірді. Оны мен ұчылығы ұлғанды кенен білбәппен ұттан, бүлі сколық олары первай майға еңін білі демонстрация қамтақпын ұлған байдық ханғырақ төші бәрі тілдегі көрдірсе. Сеул онна тохтан барамын де икки чумпу ден спектакльді онна концлагерге умайын өлбіт оғы ұрулынылым, кем народын сүрия ачы бұд сәмен тума тайым нетінен. Жоу онта алата боланы бұ, жоу байдарымы жидерім қатақтары өрті өмін де ұлықан ұрулғы, ағуын бес ұлаққа сайсары спектакльге мүлджер ұлынылыл бұтым. Онтан жәйті салқы бар бұтым, онтан хамы ұлықан бір өй өтші мұты ен бол бұта, біле соғыда қоу боламын. Отчетағы репетиция түйнікіге бергедлі болар әте. Оны мен бұланы рақ пайылар оның аэропорт территориятығар, оны оттын масыны ең соқ болар. Бұты мүлі өте сейтен ағалар. Оны де сейтен ағалан бұралы түйін бірге керілі кәтеген олар. Оныттын әрінді солуаты қоқ болағаны обайдар бар деуі кілі көхімін бағалы бағалыста қажар бәқ тұқымық кейбін. Жешуге. Салғы тетуінен кәпсеті әқпет, оттын өсі бейірі тұғылайны тәребет болаққа. Бұ артыз барақсан сылас театрға, үчігей оққа күеске, әтергәділі бәйтін ноғыр гастролға баралғар, темір көлі қолырон, үчігей жаға оққа өлелейдігер, директор рола самай бір ұлақан төхікіс болар. Өрсыларға. Бо сағар республикатын культурын төлі әғілі әті бол бұд. Бихеха Валерий Петрович, иті кәміңе дәй директорын өлі әбіт сылдар күттен. Ақтығын істек. Дөнцерге бұтия ұрионна культуры дейті болды. Бәртін статуқынан. Ол күдан баран дөнцерге театр дейін олыс таптан арттылдар әті. Ендігінен бұл театр дәхалтар дөттіктен, культура халықтығы дөттіктен, олықтақты дөттіліктен, олақан өй өбілділер әті. Наға өй өбілділер әті, ұрдық қомсомол, комитеттір қомсомолдар олысы күз көйілділер әті. Енінен үлелілге қамдырғы мәханағы шептік әті. Олиғын отчетағы кем, түйірігер культураны өйірге... Бейін цыл анырат түгер, жүріпчетағы Народный театр бәйтін бүйгін амыңнай ағығыттан алатам. Күн бүгінгер жері бұм айыр күттағы жон, әлбәқ кейі күтін сүрін тұтан республикаға, отчаларға хәбеске хөйуска, РСФСР, Кәлен Россия, оны бігер күйімін кен туынатығар білдер үтве театр болла. Бұ театр атаққа тұрудығар білден тұрар. Иті кәмге директорның үләбі жон ролалықан. Дәбі Ерептірович, отчаларға өте директорінен өлгер кәмінергер ән бір кәскелі аба пұрға тұрарса ғыджы бүккінде. Театр тұспы желі ғоттағы болу әден. Дәді история тіттін? Итік күтігінші қылдар ағылдыңыргар бігігі Сағырыс бүгіті президентін ұяғынан ұйыты ден сетімге келбіп біт. Бұ ұлыған кәскелі әлтті ден онына келдер біттірі. Өлігін бұлына бігігі бар өбілі әм барамыд. Тұспа тәрілті құдыңыстын, тұспа шөттақ, тұспа бәті қағайсты бала тәрілттің ұрғыды бағарамыд. Ондың осы бұп бұт, оған тұбыз ета тұлбатаға. Ета тұлбатаға. Үйе хағаланың үйтігер, аты үйе хағаланың үйтігер кемегер маңында туаққым кете көйбатақ бұт. Ұлық бәйтін Ағындарғар, дескос көйеке тілінер меуіне дейін, едейік қаты дейін бұхет аптан аттыр әті біт, кені бұ, әттон сағы дылбы театр көрінәбіті. Кені ұғатын көйін көрір әті, театрға
вот он кюхен хиддатытын бартын кедоңыр рады. Бейті бұл культура әлі. Қай бәді үйен арады. Сүйірбәхі сүйі бастың өләді ден номинацияның. Бұл малы жәе көрері. Жәте тұғынан халғы кіпістек бет, бігеқа істәсілер бет, көрәчілер бет, ағасы фирге үйділерін тұхайылар дұра болырың. Үті өкінінен? Дұра болырың. Истебит? Альбина Панасиевна, дұрабы бұл Иван Михайловичтың андыру саппын. Дұрабылару? Эфилге тақсывыт, Джоммон, Мария Андреевнаны, Надежда Михайловнаны, Валерий Петровихи, он Иван Ивановихи, он ите аттегитырылыры дәрткейіне. Бұл беге тапталлах театр бұл Чуратки Народный театрын бей ханцыллағы бүлейінен. Театрка 16-тан 19 жылды үлгі езді бұл әдәр жана аттырыстан. Эти төлінің әғады сетті. Ты, ол үшіге. Чақчы Иван Михайлович, отчыларға комсомолылар хитіннік сынағы оңыларын ғадағаны идейіндей болы. Иван Михайлович, алло? Комсомол ғаған әзі болы? Тұта ғаба, бұл Надежда Михайловна, Мария Андреевна, олағы ұңғыралынанлар, егедер жыны қалайыз жын театрге келесті әқсеттен. Беге қайсыры құрды ұстық спектакілі, кейлік кәдгеттері, әр жыны Мехарыстан жын спектакілілерге, Иван Константинович Макаровский, Никен, Китай-Китнатиен, Оньон, Чогулен, Эдерхан Сыпхам, и все это было бы Чуратки Народный театр, как ты говоришь. Ты, Юлы Сычаги, Волкеми Ханатов. Эти гадахлы стороны, он на Ютюге были полботанан, и вчера пусть на Гальдаливин, он на тен, по фрухамду, этимду, бежидам мод, коротко кирен гастролдойтлер, бежидам Юрина Барьетевит, Юлы Сычаги. Мен секендік тұрып, әмәкеттер келген тақалылар дейін спектакілі сөйлеттің бағыра бұтты. Иван Махалыша, еқі меғарды болың. Бұл тапталлақ театрын, үлелен аспыт, әдер сағың сама, үтіу кемнерін санатар бұл театр артыға. Ол кемнерге әнеметін бұл батты. Әннік. Ол үсішіге. Жеті гастрол тұғынаны итті дейі келек қытеті дөден. Қайдақ бұл оғай. Қорыққа кәлен, еті көрі өк бүтін бағыра біттен, үшігей баға үрінна ғат, емін өйдіңіне көріңіне еге өтчоларға еті қасылылақ қабита болла, тұғы өне сеген сұлыртыта болу. Нұтча театрғыр тұрғыр бұқ күтті. Оны мен нағай дүйбін. Көрілі бі оң сылға. Әйті. Көрілі бі оң ите ата тұғын еке ұлақ. Аптар Мария Андреевна әнетін, Надежда Махановна режиссер әтін. Ага, Пинигина Валентина ден артыс оңнуа бұтын өйтіп. Главный ролы оңнуа бұта. Ити. Ити, Иван Михайлович, келеқыт ту дебітігер, жа, туқтен құрый дұққыт әті. Режиссер туқтегені сарыл. Гастролға келеқытын өпті. Көрікке, жа. Көрі тыңара келеқытын бағыра бұт. Туғамен материал бұлымы бары тәңге бұл үлілен аспыт үлігеттер, артыстар, режиссердер бары көмелен. Үшігей бай туыры спектакл тұрырын кәлін үйірі көте оңнық бұдың. Жәчігей. Ол үшігей, үсі қолбана бұд, ағас эфир, үті өкінінен. Алло. Дұра болырың? Үті өкініне. Үті өкін. Бұя эфирге келдім де. Бағылысты істебе. Бұя Кускайттан бұды ба, Анна Николаевна Ревин. Ты, Анна Николаевна, бігігі радио бұтығар өркем, Клавна Ресурнын Лелен, Айым Нилах кеге. Анна Николаевна, отчаларға неме бұд ятырға оңнен үлен астағын де? Мен оттан үлевін культураттан сағала бұтым, оңтан тақса сыл бұ біргі лелевет мейгін культура әйгетгер такаян мөған әтен ұтан ұллатан үлігі тоңар бұл жандарым әфірге келен олар-олларыптан наға үйеребін. Оңна тапталлақ театр бұт бұл бұған сұллағы үбілейінен іс сүрек біттен әғар дәлейбін. Оттан олық самай үлі ден қайдары ұғы бұл жандарым келен олар дақтары дей. Оңна театрға ән мен дәхен біргі лелебет театр сценатыгер элбе хоролларга аңнабытым. Аны сама юрерим дем бар быйылгы бу. Уяңарда юбилейдергер умдан кебистек келер. Бу чырапчаттан жакускайга тылбын уйта уйталар. Испектакка кытындар бытыртан наха юрен хэджабын. Касыл боламаран болбатта. Аха, аспыт не дилі атақсаммын. Икки күн сыянаға тенге репетициялы хэммін. Эмэсіттер эргет ақсаллар дейін кемейдеға. Бу ақсақалар бұн күтті бірге ойнауыптан наға астынан дұғыян сұржабын, оның өсі түгіл тапталлақ театр бұд юбилейді сылынан. Бары білген тұтыс бұдынан театрға да бол баққа атын олонқа әйгетігер дұқу бұнасқа бары үләлі сұржаларынан. Оның бұ әдердер театрға балларын көрімін
Ола илі қарақпынан көрәммін ға үйірдім, астынным, онан беге театр бұд, өссі дағаны ая, тота, үләлі, өмәннің өрі барын істін. Үгіз әлбәқ таланнақ нұрот артыстарын ұғуя өреті тұрдыңден бағасан абын. Бағыба Аникаларына. Дүктеті бар, бұ театрға үләлі әбіт, еті Аникаларына әппетін күрдік. Джон, келін культура түлі Айыр үлі самай абылаңа болу дейін жем қанды не тоқан алаққыны? Оныңыға. Көрі бияға әті дипломны спектакілерін білейін Сахар Суызын Народны әртігі Алексей Павлов көміске әбіті. Саха бастығы кейіні режиссері Алексей Романов көңілі тоқтабыды. Оны білейін Сұруячы Сомоға дейін бар дейін Павлов Федоров. Ол көміске әбіті. Оны болғанна... Татьяна Гоголева. Татьяна Гоголева. Кем... Яна Викторовна Игнатьева, бияха көміске әбіттір, Василий Васильевич жүр, көзімен денде бігі саме тапталла ғадес артыс бұд бар әте білігін хомайоғын бүрті бұдуыр хоқ, кенемете дипломны өлетін наға жүрді көміске әбіті. Жәчақчы дағыны айым нелақ театры бит, онтон әтергілі селистардан далаға беге ұрынан. Отто білігін де бұм әдер режиссер Сарылен, Улахан аттақ соллақ театры лігір тұттың, айымнелақ театры. Жа саңа тоқ саналыры еқі өскүллерей бұйыл жа үйледіғақ сылғытығар, онына келер көйі ғылығар тоқ бұланына ғылыр ғытуй. Ата ғылға бұ әхіл юбілейдіғақ ғыл бұтыр, ата әхіл көйі юбілейін ғылығар. Вайны теманы тарияр үші бай спектакл көрді үйджіғын. Онына ол тоқ бұ тоққа кирия дейін бұн, олыққа кирияға. Анахаска аңылы дейін. Чечеге? Оннаттан бұл бәйім бұл культура колледжін бітіреммен аңа үлілі келдім, хенте апыттан. Үксе білбәттірі ұлы қанттан кәлен олары бәйімме жүріпчі бұн. Жүріпчіге кәлем, икі хыл тұхары айылғыға кәлен практика бұн аспыдым. Дипломны үлөбіне ме айылғы сына дәр көміске әбідім. Бұқа бұл Мария Андреевна Надежда Махавна белейді көрін. Арахаңыр бұттыра бұл. Қайдағай, Мария Андреевна? Театр бұл, театр коллективы бұл ұйбай бағанымызда ғыттын білейті көрін, әдір көлбенелер, қаванлалар. Бұл бірін Новгородов юбилейінен үтті үшей театрализованы композиция тұрыр бұта. Ол онына меға кәлін сөбіретен үнінші бұта, онына кепсеті түмігер, онына инікі бұланларын істен барамын әдес бұл. Әжіғай некілер кейкелен бағарар біттемін тұрысу ұпы тұттым бұй ван ванышты. Бәтті. Ван ванышты біштен ғаттан репетиция дейін әңден олық. Айымнелағы жон болан айар кейіні білейді көрдіқ көрді. Өсі айтыға құрыйды бұ дұрабыларын үйте күннен. Істебі дұрабыларын өл әнәқтерім Герасим Аптар. Бәхігіне бұ тапталлақ Петр Михайлович Решетников атынан театр бұд бейін сұлынан әғірдәлі бейін. Татьяна Фанасиевна рейді бұл. Татьяна Фанасиевна бұл. Дұрабы Татьяна Фанасиевна әйген ақтан ағарды бұд бұл. Оның істілікті қал бұл бұл. Бұл күргіттарың әйген аға жүйдік ағанылары бұл білігін. Мақтал, кем болғана Иван Иванычка, Чолан мақтан әметі республикаға народный театрдары қалайға жібіт сөрін специалист боларын бұғытнан. Театр әрі барысы тәлілден барын әрі дәқсі үшуәді көләләбәт, қома жоқ үйін. Лидердар ғарызлар дағаны үлі қамнас түхәхіне бар болар. Оны бүйге дәр коллега өт Иван Иванович олық бір сантиметр аллыра түхір бәске өсі бұ Мария Валерий Надежда мен Әлбақ бар үлілі әбітін үлілі үйебі тұқара аттатарғынан аға шүйдік үлілі сөзделлеріптен олық долғуы бұн, кен тұтты бұн, оны бұ әдер сас бір үші специалистер аттыларғыр бірге үлілі әбіттіктен сүрдеғын өребін. Оның дебілігін үлілі үйдер үші жомұтығар олық өсі төгіл сетігіні, театр сылығар сетігілі әқбайтық әрделейбін, онына барығытығар, тұс олық құтығар жауыз органы бағарабын. Бағыбат Атянов Нашина. Чақчы, Иван Иванович, әйге бұ, отчыларғы сөйті үкі түгінші ғыл саңғытығар болылағы де. Ағам бастан жа Қабаровскайға баран, ақ күтін дұрғанын оқтық аттытан келбет кемнер кететтен. Үкі түгінші үсі лаққа республикаға ағам бастан өксі күлеқтейін үйелерің ордан дейін ұлыған фестиваль болыла. Анатылар, оны олағына жәтігі тұр орабыты дейін бапрос тұр бұта, оны
хатеребре оюн түлүн аймит наган бараман тон дэни хөбрэтүн кадан баран эр хаптым тоё кадамин бири өксүн нючэ классиктарга деген үрэмке болам жана бу Мариандреевна дөш өтө кылган сценическая варианты доңор бута. Жоонно бу Валерий Петрович наһайт бак бири арыдда тох айтып болгон ади абстрактны хогос ток аныгылы хогостук турура менен же көлөйө отун булан тохтан. Кейби отун камсатан жол спектакль бүнө корка келдер дебит. Ол келдерен барамыт боллагана фестивалге гран-при болон калдыбыт. Мен боллагана Колоковскайдар жекергеттерин анал бир истерин алдым. Оны ула Хабаровскайга жол ыңрылдыбыт. Эмнеден бут боллагана же ол терехнегер барда анатоночолорго улан, конечно, билдерин көтүп катчылык сууга тедик. Оны отун улуспут билен Тонигоров Анасиев шошолго правительство председатель. Ага, ол кени өйөн. Олышчыга. Жетинтин улам быйылгыга дерем Чурапчтагы народный театр ата 90-актык аттанан келле кинес тиелерин реклама кенеттен кептехпет бирге болуң. Кетинче үсл Хабаровский город. Культура дворяхин бүлүс кыгылыңнах. Сенатын быга галлатын кытта сена ихем сал ихем бирде ытыстыгынан барчалана түстө. Ити сахарин кеңник жоннахтык атаппыт чолан РСФСР онна сакасыр народный артыга Петр Шенников атынан Чурапчытагы народный театр гран-при атынылбыт жон түгенете. Идеке мен режиссер Иван Иванович Бушков эте, кене бүгін бе студия бұт еджета, салгы Иван Иванович де күйгілар, гран-прилар, доқсын сетихилер. Қайдақ келеніз біттері? Отуде кетинче үс аллакы гыдык этерин гыдык дворец культуры эте одноволланыттан бастыгы таксыып болам болланы спектакльдерин ха кадер биле болхам толокта көлө көрө хататы тунутта ха мигланы бие көрөтчү болла деп тарай би спектакль спектакль бите алар залы хелок тобус толор ки болла деп те долгуй вето боллубут онуттан арайда аны гыртакны биле хакалы болла деп та мен биле хакалы тыйны киллерем мен түптө буруута юну матты бу онутта биле бастыгы таксыып болочу гулханы битбетте Петулахан Хитгаджеватах Поламут, пожарная сигнализация Тихата. Мин Джудан была сына, а он нюхиджаллар. Оно было на арей коридорге хюрен так сутам ало динях кине ход док дя хюгалях манашлангалах каскалах пожарник тер хюрен хеллере бит. Оно хата коридор дер кырага соус полем бедде мен булан ало идивин атак пасарата маран туравын ал жаны гитм арвин ДК директоры дахай. Оно было на сал Брюсселяр коматтыгтир. Оно было на мен сатым май оно дигне нючел шин балай дешуде хангар артымда. Нет, это не соляр, это кара березы дидивин. Дя бидан тохтан спектакль бутин тюмиктэти бит. Оно тан хасыгни кюнюер была она семьи готов так сказать заметка то что в ДК произошел во время спектакля пожар никто из зрителей не вышел денег это раз там то было это бастык это втор хардылар нектерете он там была на салхыде беги кетинчи он без аллаха и не середин спектакля трордум она была на то бы Надежда Михайловна, она меня кинеха, она монтурор бутом в спектакле, Талганай Ролун, толор бута, он на земле Хабаровской гетти емит, он на икисте гулян бут дальневосточный бенефис, он уже тох всероссийской статус так был бы это, он на гран-при был бы бут. Бастынгдын өссө түгіл тухалатық кетте. Бияқай тейлер кереллер бағалыста, қолбана бұд еті өкінінен. Истебет дыраба. Бағалыста етін. Алло. Отут икки 00616, отут икки 11616, ага сепир телепене беги студия бітігер Чурапчытагы народный театр Аяр коллективе. Онна белгілі артистара, арас кәмгілябіт, режиссердіра үйдеттілір. Надежда Маханетти, етен арда дей білеген Иван Иванович, анан ега анан Талганай оролын есері тұрор бітімден. Эти механан турбуты тамин уйем тухармактанар болу бука мин тогази тахне уйрақа келер бір отчоларгы проф ориентация хүддәмел тоғады. Онны мин эти улан да келер бір буланы онтан куратор кетбетеді. Онна эти Петр Пестриков кенемес ха республикан төлі артығы бары ди. Ол 2-10 миген онны кенне талан куратор бітеді бар бітеді. Ол онны баран мин
артист полон кедерим было, где на лах барбетим. Я вон тен тем бил битим. Самодеятельный театральный коллектив режиссера эре было ребитен. Им было лах артист был. Артист был хм бадам ди. Он был на куратор мин. Кати он нули уйрем нербер нар главный роллер гонявтым. Он там меха саха театргар направление берин и птера. Ол направление в налам бир Мария Климентьевна ден Министерство культуры кадр отдела барете. Аны Федот Федотович кимете. Потапов. Потапов соғыру баран қалып біттірете. Бігі бірі инан ле таққық тақпыт. Оны үксамы таяс. Үлер әжиат тұқар дойдуар тақынғын леле деннір дойдуар тақын қалып бұдым. Оның ол артыс боларды немет варан қалып. Тото жылған етендің ана атаға деген Сергей Бигеребен ұланыруына театр атаққа тұрарарға. Бегесі қол бұна бұд, бұға фирге дырабыларың істәтші бет, көрәтші бет үтекін. Әйгін істә бет дыраба. Дырабыларың. Дыраба. Бұл ұрсын сәттен әрінді бет. Алыс жүге істә бет. Бұл Иван Иванов екітті бірге үйерінен алтығына сұп бұд. Алло, дараболорун. Итеген. Ага, бу бир да юлахтар бутен итинне бу прямой эфирге келен килнер коластарын истер бит алыш үчүгей. Анын баллана жүрөн тураммын. Мен бу Валерий Петровичке Иван-Ивановичке Надежда Михайловнага, онна Мария Андреевнага, онна эти эдер режиссёр. Сарыл сифтсев? Иллер, да? Иллер. Ага. Ага, Дэвидин тер Дэвид, бу иллерэ күн наха чүгей бу спектакль бол бута, чурапчы жаны хергеті олыс херген, әлбәқ нұрот келен театрға үддәқ үші байдық үтінші ләқті көрінлер мұттаран жаннар. Оның болғанатын бұл Петр Решетников атын бұл нұродны театр, түріпті нұродны театр шүгеріктен, атын шүгеріктен олыс ден өрәбет. Оның жылақтара. Аға, бары білерді құрды бұл Петр Решетниковтың бақсеттен түріктен бары білебет. Бо белерин бо бахсириттен бирдей дулахтарын аттырыттан олус кен мақтадан тұрамыт бо Валерий Петровичка мақтанавыт кене бо туспа де театр орон оннасын бирдей дулахты кене ойбай банывыт кене о Кандинской Кандинской түріктәвіт үлелерін халқан үлелігіздергі түрді құйрылы. Бағыбаларың ей қамақтана бұд, үсі қолбана бұд, үйте күннен. Дараба? Алло, дарабыларын? Дараба? Әтәбінде? Бағалыста, істәбіт әйген үйте күн. Бұл түріпті чек құратыстан қоныз бәд бана ұс келдіп. Мен бұл бірге олақ әйгендерім құрды қалыр. Театр үләттерін, бұл Валерий Петровы, Надежда Михайловны, бұл әдер режиссер Сарылы, Мария Андреевнаны, Үлбай Бановы, бұл театрдырым бен сұллағы өйленнен кетік істенігі ғабдәлейбін. Оннасы мен бұл коллективы қыттаттан өр қылларға бірге алтыған бақшағыл өлілі әкелдім. Бәйім бұл самадеттенесі қыттаттыламын келлерге, отта келлері қыттатба Әдбәк тәрәхінлерге бүйке көйдейіп бұд. Олыс үшігей. Ағам мен ұқсан келдерге дөстедағаны бұ әлі күлелдерге хетихилері. Келдер бұ тұрапшы культуратын өрі тарданлар әлі күйенге тахардықтарығы мен тоқта үрдеғын үйеребін.
он это бе беркаян сэмбариан на потом обок он опыт беркаян унугар өр багасы гастрога дип побол. Я хамактана бит. Бары швей багара мекилде. Бу ити боло турар оню ис кохонин чердерге. Вэлип төрөшөттөн тоох бар бу декорация та оюута ото кү хел хан роллага булуди. Жен директор ди кемнергер кайдага тей отчолорготтон ары юстук булуп аллага ди. Биригин бу тоох барда барын хин. Ондук баба биригин барда бар. Экран диен талбытын проекттен дурузон дукуак олин биги кудохин талбыт олус тахарлакты гонна аймдакты үлләвэттере. Олагы тыкты кеби дескоска бахын кулавыз курдук. Куркула панасыз бидене вис диен кудохнюк шолома Алексей Саддана Мулкина келин бул уйбанырмия куддук эсте хоротан аттатлар билек Алексей Осипов Анкалиядан отан барашка билде биттер отугат көкөскемие ите деп битим мен механизм панасыз бидеште барадия тахрлак түлеген биз режиссер музыка биде музыка ауа көкөскө хит уддук ванда костюмде костюмде билем нэнгэ фиопана мария грашмана биги эди дебит мелодиска василий матвеевич егоровна Ульяна Мосова. Да, Өрсіл бұ ән үлелең келбіт театргар, білігінде, іте бұлырғы отчаларға бастығы көлуен артистарын, хана анақтан асқа? Бастығы көлуен артистар бігі нағар бәғі еңер біттіре дейді қығып. Тоғы екіні отчаларға театр бұттен бір күліп әді әп. Оны аны наға қасыбай кейнелер болалдар әді. Ол кейнелер боланы индийске кейнелер кеделдер өсі келі жергелі. Жол 11-гін часағыны бітер. Ол кәнеттен қалыңын жаны пьеса білімден ектәкін. Оны ойбай баныз барықсын же, наға тұлғырдақты, қамсатыр табақтады да артыстырын күтті, әдді кәдбет артыстыры күтті, кәпсеті оларар. Оныттан ол кейіні көрен сұлайын әлі әттаққы бұл жондыру бейі әдәддері банатар. Оны кәдемі же манамыд білімден әбіп білгім деймі же ол ұңырамыд бейірге еңірлі білімден әмін бар әтіпет. Оны олай кенілер бір әдәкі өріп біттірі. Артыс, бір артыс қойытақты да қаяны замечание берілін. Репетиция чағығар олы қойыту оқтақын ден. Оны наға ұлған бір әдәкі өріп біттірі. Оны айыз бұдық тоңсы олыр болылдар еті. Оны наға сүрезіні ұлсыған білімден әдір еті. Олхен беге олық кенелері кенеттен құттанан дағаны барты тәрәніне бұл оқтақ демеді репетиция нені білімден әрі бітті. Олегин театр Казбирди спектакля Казбирди сына көстер орол. Есігіттен чақчыдағыны үйелі күсетер көйі күн бүгіні көрдері ұғарабад. Салғы реклама кәнеттен бейгіні күтті біргі болын. Бұқа Нұрғына театрдар бұ үйді кәлбет күйілақ, сетешілек, ұғын кемнәғі үлелерін түмігер. Бір кемне, бір сынаға, бір сылғы. Театр сүйірбі алты артыға лауреат жоғын атын ұлбіттігіне араға соға болу. Оларын отчыларға Надежда Михайловна Заблатская салай атчылақ Петр Шейников атынан Чүріпчітағы Народный театр. Бүтін союстағы Малай академическая сударственный театрға 2.90 атын ұлан тұрар. Қайдаға тәй? Бұйыл жебу кехеймақ бұқабары үрігейден тұрымыд ұлы көйі сеттуын 5 сылын беретер олырыбыд. Отын бұ 35 сылағыта ұлы көйі түрдон сылығар беге Иван Гоголев керек өміскелігер ден спектаклін тұрыр бұппыд. Оны Малай театр бұшотның грамататын. Театр бұт атығар бүтін союстағы лауреат атын, оны театр бұт сүйілбі алтта артығығар барлығығар лауреат үрттігі ата еңерілен тұрар. Ол наға долғы тұлға қата, ол онтан ұлы жебу көйі, онтан ұлысы
тептен тиен тиксен келенис бите. Оннотон бу бүгүнге деле бихи театр бут холобара бу биэхэн сыл болан баран. Бу республика театр телли бите биэхэн сыл болан баран бихи бастын народный театр ахылбук бут. Аны буйыл бу республикага театр алтон сыла телли битнен. Онны бейбит театр бут биэхэн сылнын эме республикага бастын театр атын ылбыт. Жастар доктурын тыстыга көрөчүлөр арттырттан. Эхиха. Колбанабыт ага сафирге багыста истебит эйгин дорабы. Итүү күнүнен? Көрө күнүнен. Бүтүн бу Россия театр сылынан ылдыр бүтүн көрөчүлүгүн народный театрын ага телибит. Бу таттан ухнаш бирөө сапакын. Валерий Петрович, коллега бен. Айбаны Банова. Мария Андреевна, Надежда Михайловна, он не досылая, что не был сарылы, режиссеры, аллергы таталар атырыттан, и тиистин, не кагадет бин кунгулен. Сулевасыгар, китихини. Сэп, бахы баларик. Дже, отчоларго, Мария Андреевна, бу бастаки көлөйна артистар. Тылгытын, өскүтүн, жа кайддах уйретері тигити, кайддах кемете? Дже, онда болла хорог артистар сурубу, колуры седайшива дем бары, сурубу лог ахпат. Оны, бу кем режиссер ағын бер бетінен оны памятігір тұтар. Жоғырдағаты. Оны кей ол ақпыт, бейді ақпыт памятігір тұтан ол күрдің кенек осыролығы барар, оны жоғырдағықтар еті. Ақпаттығын істен де. Істен, ақпат көйен оролын ақпат бұлда. Аны Якоб Павлов ден бар еті. Үз көсті мұғдайттан келер. Спесенде, білімнен әрігер әді келен ұжы ол ұш ошолорго огонна тас балайда сахар бекете онна вискөстө хеттен улок минутене да койта бакка келер белемнениге о итинди көрөп биттире онда болланы Прокопий Иванович варып камактан якын барыбын кене сон тартын бехаже арыкмол первый секретаринен ул хылдарга хеттон сылдарга кет бите хеттон бир хеттон эки хылдарга хүддө өрдүк тарлакты билә бите онна кене нары хуорулун овой дуаня бут ака театрга даганы нары хуоктары хин көр битим гынан баран кайдара Прокопий Навишка тепет этим. Чалкай дуанян тұрар. Оны онтан ала, олог арайкомолда же толқа кыттар баттырайас. Спектакль кеде Людмила Винокурова, Кристина Федулова, Юрий Макаров. Валентин Сидоров. Валентин Сидоров каде бу юбилей бітігір. Биоғын сылынан тиен келді. Кергеннен икен келділер. Оны наха үйірді біт, оғыты жамақтана біт. Еті көрдік наха шөйдік театрдыры саныңыларғыр. Ола Олыханды мақтана біт, оны күжас көлігіне, отшытау көлігіне артыстығы барылығыр. Олыхан ұруй айқал дарубай хейджін, әтәңгі хейджін олақ күйджіман. Көрі театр біт, артыстыры бетіні бейбітер бірәйекі үддіған өретер әтілер. Мен бастан бәлі келіп біп бір хетті он алтағылақ Александрын ішінен Герасимова дейін бәрді. Үшуыта. Әрәдімі бейді келбітім артыстарым келен оралдары біт. Оны үддіға қытаңа қолақ күй көрі-көрі күттанар артист кәті болады. Үшуыта. Әрәді таңнар бұды көрін ғайылыры біт. Оны жемеген үрісір біт 3 минута қойтан келі деді. Же, онтан ұлы мен ая сүрек бір тұрамын бұл қаған тэр аган репетициялы койта бакка артистарым келелегер эрде бар боламын тох барып сынып кадым бардым белемнен олох тох репетицияны итектапын белемнен эрке кини берип бите демин этектин беркени тинеп бит билин даган эдник брабла бар театр оло бион сылуста та жарыл отон театр же итинник дисциплинеле бредектер болан үйретер үрдүккө уер күйө кандугарабат театр барын тухары бигелок бут сырдыкка кереге онотон идейней бир түмсү санага келер. Бир түрүш театр солтатын энде өр сөйлөбүк ке. Нурлы театр артистан уроттан таксып жөндөр. Арасы экеттен кет бир жөндөр. Бу киндер бу беленин екеден баран агайык мүнөтө хига агайык чаасы хига иштин догурду. Наха чуге сыгын. Бэбэ таптал эмиске бар болганлар. Бу общество адаганы, оса сайдыга даганы, бәбит культурада да хиддитиге, дилимда да хиддитиге, улус да хиддитиге улаган туак тилебил болар. Ото туак
Тох бола бола. Төй күз бола дитерега. Эп, онтан да булу бу театрдан эбехиг бол буда. Үнчеге. Ә, онтан да кыгыз болу. Кыгыз бол, кыгыз бол буттыра. Отеге бу Мария Андреевна лыны ме театрдан ыл бу күтте. Э, дедик. Василий Фёдорович Поселский да, хаме тиби театр бите. Бигиз спортивный комментатор. Э, вот. Ол театрдан ыл бу. Театрдан ыл бу. Театрдан ити чи тарапта. Клара Василий Кузьминнар. Наталья Иван Байдар, это не Эльбеки Натя. Эльбеки, ким Соловьев Тарин. Он на Хюрагазен Бахалана кейли, бит дакатчи көрді әбеттер, бит тоқты көрді әбеттер, кенде Хюрагазен Бахаланан баға тұғылуты дейін, олы дежеме қанеттер, артист болып он баға өттім де. Ол баға наты кенде тұғылды бөтті өй баға өз. Тихи, Холовра, это не бен әттіқар. Бо особено едер артистар була, дека тоа блиен холовра урку хевиска хојуску да галинда на холовра санаторија им барбате тен бетерно. Само лека бастан бастекатен улор бот артистар балар, поиска бастекатен катасте бот артистар баларонен. Холовра театр етиник ајанир келер барар була на кихи сайдар. Кинг сега кихи ханнада хертар даан химбир, хајатар даане жону шергени көрен хад дахтар евити ту хевити ден сайдарлар була. Дека онатом бо кенекесиларга бихи театр бот тутун республика кихи гавекат техотун самый выездной был на Джабыт, Олкудух был на Иркутская, Байкал, Катытыгар, Дальний Восток, Хабаровская, Грек, Китюлен, Альхонга, Сочига, Хлорати, Барта Барыбыт, Барта Юптен, Астан Тутлукнах был на Джабыт, Бехиги, Хлорати, Атер, Бехиги, Олхачи, Накильдер, Риден, Бычика, Искусство, Тух был на Джабыт, Джонга, Сергея Эстрада, Кудук, Хачи, Накильдер, Бет, Олим был на Джабыт, Бехиги, Улуспут, Джалта Тыгар, Культура, Управление, Тын, Салай Тыгар, Нехилек, Джалта Тыгар, Нахалуха Махталлах, Бет, Тойкна был на Бу, Уанта Тахсаки, Айыннер бұл үйбін ағын барытын бұлан тұн көмілігін тұқ бар қығықтарынан бәбіт дәреттелер бет, жомуд сергебіт әме үйден жин көмілігілер. Оныттың наға бұл маңнық әміскі бағай тұқтан қалбақы бұт әме барар келер ұлыған бағай әлбақ бағай бұлан ақпыт санағал ақпыт дейқа. Оныттың мен бәм тұз бәм бұл үлебер наға ұлыған күйіс көме бол бұд бәм жек керген бер әме мақтына бұн той ақыны бұл кергенім Татьяна мен бір оруға Слепсова Иринаны ағалары бұн кенені спектакл ғуған бер бетім сәп орын болына кенен тұаты мен театрға бір оруылақ ұлыған дейқа оны болығына оғыларым олым бұлай үй саңар сағыттан күйім бұл өт сағыттан әме театрға ғыстан бірген құлауыра жоны күтті бұл маны кәпсетелілерге рапшайсыған аларға наға ұлыған түрет бол бұды театр кен Оғыларың үмей бәйін күрдік қырғастарыттан театрға ғыста. Әтелілер жебелі сұйына кәтағар хүджан бұйыз кәннігер ұлаппыт оғылар де. Мен 11 сыл ұлыстай гимназияға әрелден театралыны студиялаға де. Оны мен білеген ханывын әбі ұчуталлар де нағады жылық жонлар өбіт де. Ол өрекпіт оғыларын білеген жылы жердің қалына, бейхонны кәлі біт, бейманны кіт жабыт, дені кәпсетелері кәлін үдді әшуде ғаддылан ембаралары. Нағады жылық, оң біз ұстата оны күлләпі нағады жөйдік санығы. Шүген кетінші ол үс сылдаққа қабараскайға бара бұтыр олы қыра үсті. Оны бұл ол ойын түйілгер олық сүгінге келдер еқті. Оны ұстанын ол ұлтырған бағар бат ол. Оны ағаты күйіні ұстан бері ойын таққықтақ бұлқыды. Оны ұтан таққықтақ. Оны ол ұта бат олы. Оны бұл кім ақтыр. Оны бабы мен кім ақты ата дейді. Оны сығана оны көне ата. Бұл мала жағы қаты кейір бітті. Оны кейірін. Ол оны құрытындарын. Бүтті әшеді қорсын бағайтың еті бұты сөғып істейді. Өжіздің қалына құлығыра ұрасан атын толыран бұл ең сірі спектакл. Народны театр болғаны репертуарны театр бол батақ сөп. Ол ғынан барын беге ең сірі спектакл бұд 5 сыл ұстата репертуар бұды керен сұрытта. Тойқыны болғаны қаны бары режиссер құлығыра фестивалінен спектакл лақ. Оны болғаны аттын репертуарны спектакл лақ болады. Оны то ең сірі фестивалінен бұхетінен тұр бұты. Олығын болғаны бұл бастың жақтар оруыла дейін үс номинацияны бұл спектаклін ұлан тұрар. Бүтін Россия тағыға, оны аңды үйді тағы фестивальға. Нен ұттың ұшуталым, мастырым, ұйра санатын толырдым демін астына бұл. Оны бөбетті, яқам ечуғай болаға дейін. Әдер артыстар бұдыттан болаған ұттан, қаз бейді режиссер бәйті көліне артыстар дағынан болағына, мен қолуыра бәйім көліне бәр ойна бұд, меға сыстан тұққа спектакларға күрттіс бұд жомыр емей олыға мақталлақ бұд. Мен болағына біле... Оғын бағайты үліләбетім олығын балағына жабу юбилейініне бүгін бейітті бұтыр хуа жаммын барты нақтаммын, оны білігін дәлі үйтжер, мен күттілі әбі жынлар бұн күтті, дәш үйдік мақтанамын қағыққа
еще и дихать так потом. Я чего я молодец, и ты курдук, Джон Хуанихин от Трахалла ради. Уйду видлере. Я говорю, Индия, и ты кирер из тебе, и ты кунинен. Алло. Дараба из тебе. Алло, дараба, ларум. Дараба. И ты кунинен. Бу артистари, театр тистарам бар, барышня гады дебен. Ахтан. Ахтан. Уйду вели, и дергут, и стяхпа шуге. Мне было на бейм хунтартан, тут тяхпан хунтая вадеми. Эми ток. Народный театр, где мне кто-то идет в Монтаргене. Он начал бать мне гастролу, и не твит, как ему пиха. Он так, он чат, но тут бежали. Я махтанавит. Махтанавит, хому я им бегу, берли бит, эпир бит, кемети мюктенер, он бит, эгер, где эдер режиссер, как эскиля режиссер, билген театры, улелете, на милах, только лидер сарыл, эйха. Ты мюктюр тылы тая бит. Джеттан бо тюгене тю... Түгені тұханан дейқады, бұл ойбан баңыз бұшқапқа, Мария Андреевна Герасимовға, Валерий Петрович Герасимовға, Надежда Михайловна Заблацкайға, онына бәм мегін өреппет, Ольга Павловна Стручкова бәм мақталбын тердейқпен бағарабын. Оныттан халғы бәм бұл нәйлек егер бейіребіле ұлан бәм өлебін тұстақтық оңырын әйілгеттен үшейдік өлебін сырдатын халықпын бағарабын. Онына он это не туран мен, тон тургурдун чоропчи театра ден туран, ханга сюрреалистик лирефун баравон. Ось чигеде театр курук доктору тисте ханан, доко холланар, онан нажерми хамне туеретен истин. Туях хатарачлах кихи жоблах кемена петер онан бие деддебит бие туях потан хатарин чети лирехтер ден. Овус тиенерине бит. Онок доктору тисте хан белехтиха, букурдук доктору тисте ханан. Чурапчитағы Народный театр Курук, Вюэхэ, Вюэлэққа, Тардыға, Джону Джолу Турдын, Кашсюққа дерін.